Hej, tikilluaritsi Miss Dalager Beautymut, uanga ateqarpunga Taama, ullumikkullu sammissavarput kukilerineq. Uani aallaqqaammut atugassatit aajuku. Kukinut qalipaammik piiaat, svampe, makeup wipinit arlallit, nuunngissuusoq uani takusinnaavasi. Taava vaseliine atorsinnaavarsi imaluunniit læbepomade narrugilernikuusarsi imaluunniit tipeqarisarsi qanorluunniit, taavalu kukinut qalipaatit ilissi nammineq toqqakkasi. Aallaqqaammut læbeq vaselinaluunniit amissinnut tarnutissavarsi. Uani kukinut qalipaat nippuppallaannginnerussammat uuminnga iluaqutigalugu piiaruminarnerummat kusanarninngortarmatalu imannak sinaanut tarngorlugu iluaqutaasarpoq. Taava base coati atussavarsi, tassa qalipaateqanngitsoq. Kukisut tamakkerussigit. Uani qaqortoq atorpara qalipaatit tungujortut taakku ersarinneruniassammata. Tamakkerlugit qaqortumik qalipassapput. Qalipareerpatalu svampe tigugussiuk qaqortoq tarnukkussiuk tungujortoq qaamasoq aamma tungujortoq taartorlu. Qalipaatit marluinnaasinnaapput, imaluunniit qalipaatit arlaliusinnaapput, ilissi nammineq aalajangissavarsi. Taava kukimut toortarluaannarlugu ilissi qalipaat angorusutarsi angunissaata tungaanut. Angoreerpat naamik, qanormaa, neglelakfjernerimik wet penni atorlugit amissinniittut qalipaat piiassavarsi. Taava taamaalereerpat top coatimik qallissapput. Qalipaatit taakku kusatsilluarneruniassammata. Taava aamma uani qalipaat alla. Takulluarnerusinnaavarsi uani qanuttut svampe attuulluartaarneriga. Qalipaaseqqittarlugu. Svampe masatsilaarsinnaavat taava neglelakki milluarpallaannginniassammagu. Uani takusinnaavarsi klisterpassersimagiga tikiak, kisianni taanna uanga nammineerlunga vaselinamik sanilliukkaanni atoruminaannerutikkakku takutinngilluinnarpara uani. Taava aamma uani takusinnaavarsi uanga qalipaatit Facebookimi ikkunnikuusama assingi qanoq isiorneriga. Naammagilerukku, kusagilerukku, akulerulluarsimaleriarpat, amerniittoq neglelakki piiaqqillugu. Taamaaseriarpat top coatimik qalliinnarlugu. Imatullu inerneqarput. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit. Tulliani aasiit takoqqilerpugut. Uani qujaffigerusuppakka nukanga Tina kammannguaralu Natuk. Qujanaq isiginnaarsinnaagavit, takoqqiliuk, bye.